essential to us. And we should be sufficient, but we are detached, no? If you remember Abraham and Sarah, ginhalad, ginpahalad nira an ira anak, no? The only son, Isaac. Makuri ito kay paghalad ngadto to make sacrifice. But the Lord Yahweh, diri man karuyag sidngon nga ihahalad gayod. The only thing nga ginsuwayan lang, gin-test lang hira nga to let go of the things, no? Kay amo ini an makakaulang pirmaminti ha aton, no? So that is why for all of us, importante ha aton, ninumduman naton, wealth is not evil, but if we try to be attached with this one, no? Diri ini maupay. Sanglit an dinhi han ebanghelyo, an kadton batan-on nga lalaki, masulub-on. Waray hiya malipay because he has a lot of properties and he could not let go with all these things. So, amo ito pirmaminti an aton hinumduman. Ikaduha nga punto, mga kabugtoan ko, diri liwat karuyag sidngon nga pagiging pobre is a virtue, no? Kay may-ada man mga pobre nga waray gud kwarta, but they could not detach, no? May mga tawo nga an ira ginkakaptan, so they are so attached san ira manok, no? Nga diri gud hira makakabulag hini. Sanglit, mga kabugtoan ko, ha aton, let us always try, no? Diri ito poverty nga is a virtue, nga ha aton, tungod han aton kapobre, mahilangit kita. Kay may-ada man mga tawo liwat nga permanente la nagungurutob, kay waray hira kwarta, waray hira baga pagkaon. They are cursing, no? Permanente hira baga, they are saying unpleasant words. So, sanglit, mga kabugtoan ko, dili liwat ito bertud nga para ha aton nga maging pobre kita. The only thing for all of us is to let go kung ito, labi na kung superfluous na, damo na ito nga duro, we have to share that one. Ang ikatulo nga punto ha aton, kabugtoan, damo liwat nasiring nga, "Uy, kay ano ako mahatag han iba? Kay ano ako ma-share han iba? Ginbalhasan ko ini. Ako ang naniniguro para makuha ko ini ngan akon business, nga para ako may-ada akon, may-ada ako kwarta, may-ada ako mga properties." We have always to remember, mga kabugtoan ko, ha aton, nga dida, nga kinahanglan nga magpasalamat kita because not all we have worked for. Ang aton diay talento, hatag ito han Dios. An mga tawo nga aton baga naging business partner, hatag ito han Dios. Ang aton baga talent, hatag ito han Dios. The opportunity, hatag ito han Dios. So, sanglit, mga kabugtoan ko, it is very important that we have to share and to let go of the things nga diri gud naging sobra na ha aton. So, sanglit, hinumdumi ha aton iton pagkariko, iton mga bahandi, wealth is not evil. It becomes evil if we are so attached, we could not detach. Ug hinumdumi ang pagiging pobre, dili usa nga bertud, no? Kay dida, kung kita nagrereklamo, so diri ito maging bertud ha aton. Ikatulo, an mga tawo nga diri nag-share kay tungod kay ira adto ginbalhasan nga pagtrabaho, nagtrabaho hira hin maupay, aton liwat hinumduman nga an Dios naghatag hin talento, naghatag hin oportunidad ha aton. So, sanglit, amo ini, ug aton hinumduman nga we have to let go and let God do of everything. And let us try to be generous. Aton ini nga gibalik-balik permanente nga nasiring, a Christian heart is able to love for what it can give. A selfish heart is able to love for what it can get. Amen. An Ginoo mada unta ha iyo. Bendisyonan unta kamo han Makagarahom, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nagpapasalamat ako ha iyo ngatanan, ha aton mga sponsors, mga benefactors, ug hinaot pa unta magkirigta kita ngahaw ha sunod nga Domingo. Sometimes I realize when I gaze in the skies, this spinning world is not my home. A place of mystery, a land of